Allah Ɓaŋgiiɗo, o ɗo wi'a Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam: "أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا." Al-Imam Hamza wal Imamul Kisa'i ɓe janngi: "وقال لأوتين مالا وولدا." Ɓaawo Allah ceniiɗo lornani en waato konngol heeferɓe Qurayshinko'en, heeferɓe Makka, wakkati ɓe ɗo wi'ana Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam: "أي الفريقين خير مقاما وأحسن نديا؟" Ɓe wari ɓe ɗo ƴama kadi hakkunde min, yeɓre amin, waato yeɓre maɓɓe kamɓe heeferɓe man, be waato yeɓre julɓe man ɗo, yeɓre ndeyeere ɓurata har laakhira, waato خير مقاما, ɓurata wooɗugo waato jipporde, وأحسن نديا, nden bo waato ɓurata wooɗugo joonde. Allah ceniiɗo tokkitini haa o yotti haa ɗo, o lori o lornini Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, waato tullaɗɗo keefaraaku dininta ɓe yam. Waato fillama Imamul Bukhari, o filli hadiisiwol wi'eteeɗo sahaaboojo wi'eteeɗo Khabbab ibnul Arat. Khabbab ibnul Arat, o laatake ne o wi wakkati haa zamanu jahiliya, o kilaajo, nden o huuwani goɗɗo keefeero wi'eteeɗo waato Al-Asim ibn Wa'il. O huuwani ɗum haa ɓaawo ton ton Khabbab man ɗo Islaama wari, o jaɓi Islam, o silmi. Nden nyande go o wari o ƴamata, o huuwani Asim man, wi'eteeɗo Asim ibn Wa'il man, hokkay mo ceede, bi maana dow nyamaande. Nden wakkati jisde duuɓi juuti, duuɓi vicciti, o lori o ɗaɓɓiti Asim man, o wi'ata ɗum hokkita mo ceede maako. Nden Asim ibn Wa'il wi'ata mo: "Mi hokkititaa ma ceede maaɗa sey to a hufrani Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, bi maana sey to a wi Annabiijo ɗo o laatay o nulaaɗo Allah." Khabbab wi'ata mo: "Min bo mi hufrantaako nulaaɗo Allah haa a maaya, Allah ceniiɗo mayna ma, ummitina ma nyalawmaare darngal, yengita ma." Nden waato Asim man wi'ata Khabbab: "E to Allah ceniiɗo mayni yam man, mi ummiti nyalawmaare darngal bo, o tammi yam hokkugo waato ɓinngel, mi heɓoto waato ɓiɗɗo e njawdi. Wakkatel man to mi heɓi ɓinngel waato be njawdi man ɗo, a wara mi hokkita ma ceede ma kadi." Ɗo wolde waato keefaraaku, wolde gaftaraaku. Kanjum on Allah ceniiɗo jaabi mo. O jaabata Asim man, o wi'ata Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam: "أفرأيت, a yi'ata na, الذي كفر بآياتنا, on hufraniiɗo be aayaaje min, وقال لأوتين, o wi wallahi mi dokkete, waato mi tammi hokkeego, مالا, njawdi, وولدا, e ɓinngel, bi maana haa laakhira." Ni kadi waato sifa heeferɓe banni min saalino haa suurawol Kahfi, haa o wi'ata waato: "ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منهما منقلبا." Banni waato wolde jabbarinko'en. Kanko Allah ceniiɗo tappini Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam misaalu himɓe ɗiɗo ɓe o riskini, gooto o hokki ɗum jawdi e ko nandi man. Haa ragare haa konngol maako ni, o wi, to mi lornaama laakhira man ma, to mi lortinaama laakhira faago e laakhira man, mi tammi hokkeego njawdi be ɓiɓɓe. Ngam mi ɓuri ma margo ɓiɓɓe, mi ɓuri ma margo njawdi haa duniya. To banni sifa maɓɓe woni. Nden Allah ceniiɗo wi'ata: "أطلع الغيب." Konngol maako ngol o wi ɗo kam, "أطلع الغيب", waato kadi o ɗelliti birniiɗum na? O yi birniiɗum, o anndi birniiɗum na? "أم اتخذ عند الرحمن عهدا." Malli bo o jogiti waato her hinnoowo عهدا, waato alkawal. O alkotiri be Allah Ɓaŋgiiɗo. O waroto nyalawmaare darngal ɗo, Allah hokkan mo njawdi be ɓinngel ɗo na? Ko holli mo, waato ko wangini mo haa waato yerɓi mo o ɗo wi'a konngol ngol? Malli bo o ɗelliti birniiɗum, o laari laakhira, Allah ceniiɗo ɗo sigini mo njawdi be ɓikkoy haa laakhira, saare laakhira man na? Allah ceniiɗo wi: "كلا, naa non fii woni." Ko o wi'ata ɗo, haalaaji jumpi o ɗo jumpa ɗo, naa non fii woni. "سنكتب ما يقول", bi maana "سنحفظ ما يقول." Min reenan bolɗe maako ɗe o wolwata ɗo, Wa namuddu lahu min al-adhabi madda. E min tammi mo wato lenjingo, yangada wato lenjinki. Bi maana min juttinan yangada dow maako juttinki. Abdullah ibn Abbas wi'ata, "Wa nu'adhibuhu adhaba fawqa al-adhabi." Wato min yangitan mo yangada dow yangada, be konngol maako ngol o wi ɗo. Kanjum ɓii Adamajo say feere sakkina kalimawol ɗum wonnana mo duniya be lahira fuu o hirtitako. Allah ɓaŋiiɗo wi, "Wa narithuhu ma yaqulu wa ya'tina farda." Wa narithuhu, min ronan, ma yaqulu, ɗum ko o wi, bi maana ko o wi wato njawdi be ɓikkoy man ɗo, to o woodino ɗum ma Allah ceniiɗo wi min ronan ɗum. Nden wa ya'tina farda, o tammi warango en bo nyalomaare darngal man ɗo fardan, o bajjo, bi maana o feere maako. Na o holli o waran be njawdi, o holli bo o waran be ɓikkoy, o waran wato o maran ɓingel haa lahira man na? To Allah ceniiɗo wi o waran o feere maako, e o waran bo wato o bajjo juuɗe meere. Bano Allah ceniiɗo wi haa Suratul An'am, "Wa laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum." On warani amin on feere mooɗon, kama khalaqnakum awwala marra, bano min tagiri on marra arandere. On acci kala ɗe deydey ko min diski mon, min hokki mon fuu gaɗa baaɓe mooɗon. To kanjum on Allah ceniiɗo wi, wato Al-Asim ibnu Wa'il, o tammi warango Allah ceniiɗo nyalomaare darngal, o feere maako o bajjo, e nden o waran bo o sooki, wala ko o jogi haa juuɗe maako, na bano o aaƴi, o waran nyalomaare darngal o jamu njawdi. Nden wato Allah ceniiɗo wi, "Wattakhadha min dunillahi aliha. Wattakhadhu min dunillahi alihatan liyakunu lahum izza." Allah lorti ɗo wolwana haala wato yaake heferɓe man ɗo, ɓe jogiti, kamɓe heferɓe man ɓe jogiti, min dunillahi, ga'en Allah ceniiɗo, alihatan, deweteeɗe, liyakunu lahum izza, ngam kanji man ɗo ɗi lattina ɓe teddungal. Malli bo, liyakunu lahum awanan, ngam ɗi lattina ɓe wato nyalomaare darngal ɗi walla ɓe. Malli bo, liyakunu lahum shufa'a, no wato labbi man, dewetirɗi ɓe jogiti man ɗo, labbi man ɗo lattina ɓe nyalomaare darngal, wato ɗum seedina ɓe, ɗum seytina ɓe. Allah ceniiɗo wi'ata kalla, na non. Wato kuujeji ɗi ɓe sehi, kaa'e malli leɗɗe, malli ɓe ɗo rewa naange, malli rewago lewru, malli bo rewoɓe yiite man ɗo, na non. Sayakfuruna bi ibadatihim, sey ɓe tammi wato hufrango deweteeɓe maɓɓe man. Wa yakununa alayhim didda, nden ɗi lattanan ɓe wato dow maɓɓe ɗo diddu, wato liddi, ɗi lattanan ɓe contraire. Na bano ɓe ɗo jogiti labbi man ɗo, ɓe ɗo maata wato nyalomaare darngal, to ɓe wari nyalomaare darngal, labbi man lattinan ɓe wato ɗum teddungal. Malli bo labbi man seytan ɓe haa yeeso Allah ceniiɗo, e ko nandi banni. Allah ceniiɗo wi ɗum contraire man on. Bana waran wato labbi man, Allah ceniiɗo longina ɗi nyalomaare darngal ɗi wolwa. Kam on wato Al-Imamu Shawkani wiyata, to labbi man ɗi waddana ɓe, ɗi waddama nyalomaare darngal, Allah ceniiɗo waɗi ɗi, ɗi wolwi, wakkati man ɗi, kanjum man labbi man ɗi hufra, ɗi wi'a, "Minin kam on reway en." E ko waɗi labbi man wiyata, heferɓe man wato hawtinoɓe Allah ceniiɗo reway ɗi, ngam wakkati ɓe ɗo rewa ɗi haa duniya kam, ɗi kuuje kattinaaɗe on, kuuje ɗi wala yonki, ɗi wala hakkilo. Masalan, bana hooseere, bana hayre ɓe sehi, malla bo bana leggal ɓe sehi. Ɓe ɗo rewa ɗo leggal wakkatiyel man kam wala hakkilo, annda. Amma nyalomaare darngal to Allah ceniiɗo lowani ɗum hakkilo, e nden Allah longini ɗum wolwan, wakkati man kam ɗum hufra, ɗum wi'a, "Kay, minin kam on reway min." E malli bo heferɓe man ɗo kamɓe be hoore maɓɓe, ɓe tammi wato hufrango labbi man. Ɓe wi'a wato, "Minin kam min reway mon." Ɓe hufrana ɗi, ɓe wi'a, "Minin kam min reway mon." Allah ceniiɗo wi, "Alam tara anna arsalna shayatina ala alkafirina ta'uzzuhum azza." A yi'ataako na ya Nulaaɗo Allah, anna arsalna, no minon ɗo min yofti shaytanuji, anna arsalna shayatin, min yofti shaytanuji ɗi, ala alkafirina, dow heferɓe, ta'uzzuhum, ɗi ɗo wato mbeerina ɗi, wato ɗi shaytanuji man ɗo, ɗi ɗo mbeerina ɓe azzan mbeerinki, wato ɗi ɗo esta heferɓe man ɗo estuki. Allah ceniiɗo wiyata, "Wa man ya'shu an dhikri rrahman nuqayyid lahu shaytan fahuwa lahu qarin." Ɓii Adamajo wakkati o lenciti, o daytini innoore, o dayti, o acci innuki Allah ceniiɗo, Allah wi min tonga mo be shaytanuwol. Nden shaytanuwol man ngol lattana mo qarin, wato ɓaddinaaɗo, e wato soobaajo mo lattata wondugo e maako. Kanjum Allah ceniiɗo wi: "Wa sharikhum fil amwali wal aulad." Ɓii Adama to laati kanko kam o innata Allah ceniiɗo, o siftorta Allah, sungurla wato yaakeeji maako tan sukli mo ha duniyaaru ndu, Allah tonga hawra mo be shaytanuyel. Shaytanu man ɗo tammi sharaknugo mo, wato hawtinan mo hatta ha jima'u. Hatta wakkati o hawrata be kore maako, shaytanuyel man kangel fu ngel nastan. Kanjum sey feere ɗo, ɓii Adamajo to taskitinayi wato yaakeeji ngurdam muɗum, tawen o ɗon nder mashakila. Yahen tawa danya hunde, ɓii Adama nana ɓii Adama, nonde goɗɗo nana goɗɗo. Malli wurta ɓii Adama man wurta wato hunde on wato jabbarinkel. Walla bo warta ɗo torra mo e ko nandi banni, shaytan hawtini mo wakkati jima'u man. Shaytan hawtinan mo wakkati o nyamata. Kala inde fii maako huwata fuu, Allah ceniiɗo tonga hawra mo be shaytanuyel ɗo yaada be maako. To kanjum Allah ceniiɗo wiyata, annabijo alayhi salam, a yiyata ko ɓeeɗo man heeferɓe ɗo, min tongi ɓe, min yofti shaytanuji dow maɓɓe. Nden shaytanu man ɗon mbernina ɓe, wato mberniki, wato ɗo esta ɓe, ɗo hoosa ɓe, fooɗa hakkiloji maɓɓe. To ɓii Adamajo mo shaytanu sallatni dow maako, masibo tawi mo. Ngam shaytan kam, na wato ɗo haɓana ɓii Adama ngam lahira tan, duniya fu. Wa ya'idukumu shaytan, wato shaytan ɗo inana ɓiɓɓe Adama hatta wato alfaqra, talakaku. Na wato fii diina tan, na jiha diina tan, jiha duniya man fu. Bano ngel wi: "La atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin." Ngel huni ha yeeso Allah ceniiɗo, ngel wi: "Min waranan ɓe, mi waranan ɓe gal jiha yeeso maɓɓe." Modiɓɓe tafsiroɓe wi gal jiha duniya. Tawen duniya man ɗo, shaytan man wara lowana ɓii Adamajo stress. Ta goɗɗo waɗa mo wato yaakeeji feere o mara problème ha sungurla duniya maako, waɗa mo ko. Shaytanu fu sharaknay ha ɗo man. O wi ko dosiyel maako o jo'ini ha nokkure, ko yaakeeji maako o ɗo reena, o tawa ɗum ɗo saɗi. Shaytan na accata. Imma shaytan man neptina mo, yerɓa mo yaha o yedda Allah ceniiɗo, saboda geddal maako man Allah ceniiɗo bo bloka yaakeeji maako. Shaytanu kam ɗo mari feri, ngel feri. Ngel feri ɓuri sembe. Kanjum on ngel huni haɓdi be baabiraawo min annabi Adam. Shaytan feri, haa mo holla mon misal ferdu shaytan, to goɗɗo ngel faami o ɗo wato ɓii Adamajo, Annabijo sallallahu alayhi wa sallam o jo'ini fajira ɗo adhkar sabahan wa masa'an. E o waɗi do'aje ɗe ɓii Adamajo jangata wakkati ɗo yaha julurde. To ni goɗɗo jangan wakkatiyel man kam, ɓii Adamajo wurti ɗo yaha julurde, wala hunde nde ɓuri handugo o waɗa illa jangugo do'a man. Ko Qur'anu, wakkati man ɗo, do'a man ɓuran jangugo Qur'anu. Amma no shaytan waɗata be maako? Wakkati o wurti man, imma shaytan wara waɗa mo o ɗo janga Qur'anu, acca mo, wato sottina mo ha jangugo do'a. To sottini mo har ko ɓuri on. E banni bo masalan bana fajira, wala ko ɓuri wakkati ɓaawo juulugo subaha ɗo, ɓii Adamajo janga do'aji adhkar sabahan wa masa'an. Wakkatiyel man kam ɓuran jangugo Qur'an. Ɓaawo to o timmini o feera Qur'an o janga. Do'al ngal hertinama be wakkati muɗum kangal ɓurata dininta wato yoga maaka. Ɗo kam modiɓɓe ɗo fotti dow ton. To tawen shaytan wara wi'a to a juuli subaha, feeru Qur'an a janga. Ɗum dewal ma pindiwal, ɗum anda ɗum. Amma ngel sottini mo ha ɗumejum, ha ɗum ko ɓuri. Ngel ɗo andi to ni fajira ɗo weeti ɓii Adamajo jangi la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd, wa huwa ala kulli shay'in qadir, marra 100, ngel andi hala timmi ngel mara bawɗe dow maako ha hiira. Amma si ngel wara sottina goɗɗo ha do'are nde, wi'a mo jangu Qur'an on. Ngel perngel, haɗay ma dewal kam, amma sottini ma ha hunde nde ɓuri. To kanjum on wato, shaytanuyel ngel, ngel perngel, to ngel wari ɗo, suddanan ɓii Adamajo gal jiha duniya man fu. Ngel andi to duniya man ɗo welay, goɗɗo de'ititako ha dewal man say feere. Goɗɗo ni wato o heɓay sefni fajira, midi ɗo husiti, nden o nasti o juula ha o de'ita ha julurde, o jooɗa, o janga Qur'an, o waɗa ibada, o inna Allah ceniiɗo, na ɗum caɗɗum. Assalamu alaikum, imam silmini marre arandere, deuxième silminango ka tawe mo ha dammugal o ɗo dilla on. Wane o jooɗi, ngam o jo'inay. To shaytan wara saɗnina ɓii Adama gal jiha ngurdam muɗum, ngam heɓa haɗa mo de'ititgo gal jiha lahira. To ɗo ɗon woni wato dabareji shaytan. Nden o wi: "La atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim." Gal jiha gaɗa ɓaabe maɓɓe, bi mana gal jiha lahira. Ɓe yeban kuuɗe lahira ɗo, tawen to ɓe wi kuugal gal jiha lahira kam, ɓii Adamajo famɗina kuugal man. teddinta ɗum. To ɗum lahira ka tawen, wato surɗina ha nafsu ɓi Adamajo, ngurdam ɗo luttini yam. Bano wato yoga woɓɓe wi'ata, wakkati to o huwi, o jaggi, o heɓi seede, o riski man ɗo, yaake man ɗo sey o heɓa o nasta julurde, o ɗuɗɗina waɗugo istigfar. Na non fii woni. Malli bo to o heɓi ceede man ɗo, baamuɗe, bano gooto wato wi'anno, wari o tawi pukarajo ha Makka, ɓe yewtidi, o wi'ata mo, "Kay an ɗo kam a feray, a faamay haala man. Wato no fii woni kam, a baama, baama, baama ceede man, a hawra diga halal, haram, haram, haram man, ɗi fuu maaji ɗo to a mofti ɗe, a wara a waɗa umra, tora Allah yaafa ma." To ni on wato nder hiila ka shaitan hiilata ɓiɓɓe Adama. To kanjum Allah ceniɗo wi'ata, min yofti shaitan dow heeferɓe man, ɗo hiili ɓe, ɗo esta ɓe, ɗo waɗa ɓe wato duniya kam, ɗum kayru on tan woni wato nokkure ngeendam. Amma Allah ceniɗo vi na non fii woni. "Fala ta'jal alayhim." Wakkati ɓe ɗo saata, ɓe ɗo nyaaɗa dow annabijo alayhi salatu wassalam, ɓe ɗo mbara sahabo'en muɗum, ɓe waɗi mo embargo, annabijo sallallahu alayhi wasallam ha torana ɓe do'a. Allah ceniɗo wi, "Fala ta'jal alayhim." Ta yawɗin dow maɓɓe, munyu. "Innama na'uddu lahum adda." No yeccaago man o fii woni kam, "Na'uddu lahum", min ɗo limana ɓe, "addan", limki. Bi maana moodiɓɓe wi, Allah ceniɗo ɗo limana, ɗo lima seconde ha ngeendam maɓɓe, mintiyel ha ngurdam maɓɓe, ɗo lima nyalomaaje, e ɗo lima wato duuɓi maɓɓe bo. Wakkatiyel maɓɓe pat Allah ceniɗo ɗo lima, ɗo andi wato bi maana ɗo reena. Yoga moodiɓɓe bana As-Sudi, o wi'ata Allah ceniɗo ɗo lima hatta pofɗe maɓɓe. Bi maana Allah ceniɗo ɗo taskitini ɓe, ɗo reena ɓe, ɗo andi wakkati lortirde maɓɓe faago e Allah man ɗo, ɗum neeɓatako, ɗum ɓadi ɗum. To kanjum on Allah ceniɗo wi annabijo alayhi salam, ta yawɗin ɓe, accu. Min ɗo lima wato, min ɗo limana ɓe limki, wato bi maana wartorde maɓɓe neeɓatako faago e meeɗen. "Yawma nahshurul muttaqina ila arrahmani wafda." Na'am. المتقين إلى الرحمن وفدا. ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا. لقد جئتم شيئا إدا. تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا. وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. لقد أحصاهم وعدهم عدا. وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. Na'am. Allah ceniɗo wi, "Yawma nahshurul muttaqina ila arrahmani wafda." Nyalomaare nde min mooɓata muumini'en, huliiɓe Allah ceniɗo ɗo, nyalomaare nde min mooɓata ɓe ila arrahmani, faago e hinnowo, bi maana faago e Allah ceniɗo, wafdan, ɓe jama'aare. Ɓe waran wato ɓe jama'aare, jama'aare. "Wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda." Muumini'en to ummi, Allah ceniɗo, wato to ummini muumini'en huliiɓe Allah ceniɗo ha dow lesdi, ha duniya, umminan ɓe wato nooneji. Nden Allah ceniɗo yerɓanan ɓe. Min wi goɗɗo mo lattake ɗo janga Suratul Baqara wa Suratu Ali Imran, o jotini jangugo suraji ɗiɗi ɗiɗi fu, ɗo dow konngol annabijo sallallahu alayhi wa sallam, ɗi lattanan mo bras droit be bras gauche. Wato ɗi lattanan mo, wato ɗi ɗo yaada be maako. E nden ɗi lattanan mo bo annoora nyalomaare darngal. To o wurti nder hawriire maako, wakkatiyel himɓe ɗo wurta, wato himɓe ɗo sakli, wato ɗo wembi. Amma kanko ka tawen o wurta, o ɗo de'iti, ɗi ɗo yaynini mo, e ɗi ɗo ɗofta mo. Nden ɗi hujjana mo bo ha yeeso Allah ceniɗo. Ngam man ta yeeɓe Qur'an, derɗiraaɓe. Annabijo sallallahu alayhi wa sallam wasi en ko ɗuuɗi jangugo Qur'an ɗo. Ɗum tammi wargo seeta ɓi Adamajo nyalomaare darngal. Kanjum woni wato Allah ceniɗo wini annabijo alayhi salatu wassalam, nyalomaare nde Allah ceniɗo mooɓata huliiɓe Allah ceniɗo, wato o mooɓa ɓe geɓe geɓe ha faago e Allah, wato ɓe wara ha faago e Allah ceniɗo. "Wa nasuqul mujrimina", nden min sogga jumbuɓe, yedduɓe, wato huwuɓe gedde kaba'ira, malli bo heeferɓe, ila jahannama, faago e jahannam, wirdan, wato joluki. Allah ceniɗo sogga ɓe kamɓe bo soggugo. To ɓe wi soggugo ɗo, min andi farta farta ɗum ɗo sogga ɓe. Amma muumini'en huliiɓe Allah bo, Allah ceniɗo wi, "Wa nahshuru", min mooɓa ɓe mooɓugo, min wadda ɓe bo wato geɓe geɓe, min laara farqu man. Amma ɓe bo, bal ma wato holli haa darorde darangal man ma, Allah ceniiɗo waɗan yiite on sogga ɓe soggugo. Fodde haa ɓe yotta darorde darangal man, yiite Allah ceniiɗo ummina wara ɗo sogga himɓe man, haa ɓe dari, ɓe tampi fuu, yiite may bo dara ɗo reena ɓe. Haa banni man ɓe seedataako, ɓe ɗo dogga haa darorde darangal. Allah ceniiɗo vi: "لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا." لا يملكون الشفاعة. Ɓe maray seeta. Nyalomaare darangal ɗo, ɓe wooda seeta, heeferɓe ɗo ɓe wala seeta. E wala goɗɗo ma mari seeta, seetugo bandum, إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا. Sey goɗɗo on mo jogiti her Allah ceniiɗo ɗo, wato her hinnowo, عهدا, alkawal. Sey ɓen ɓe Allah ceniiɗo alkini. Bana ummaatoore annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, nder maɓɓe woodi ɓe tammi seetugo nyalomaare darangal. E banni bo bana annabiijo sallallahu alayhi wa sallam o seetan. E banni bana Qur'an, nde tammi seeteego, nde tammi waddeego nyalomaare darangal, nde seeta sooba'en maare. Ɗo dow konngol annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Kanjum Imamu Shatibi wiyata: "وإن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا." To banni Allah ceniiɗo wi, wala marɗo seeta nyalomaare darangal ni, koyna sey goɗɗo on mo jogiti her Allah ceniiɗo ɗo, عهدا, wato alkawal. "وقالوا اتخذ الرحمن ولدا." Wato Allah ɓaŋgiiɗo wi, ɓe wi, heeferɓe man ɗo, Yahuda be Nasara. "وقالت اليهود عزير ابن الله، وقالت النصارى المسيح ابن الله." Uzairu, wato Yahudinko'en ma, ɓe wi Uzairu ɗo ɓingel Allah. E Nasraninko'en bo wi Isa ɓingel Allah. Kanjum Allah ɓaŋgiiɗo wi: "وقالوا اتخذ الرحمن ولدا." Ɓe wi Ar-Rahman, wato enɗowo, اتخذ, o jogiti, ولدا, ɓingel. "لقد جئتم شيئا إدا." Allah ɓaŋgiiɗo wi haqiqatan on waddi hunde mapindire, bi maana hunde nde sekkititta al'ada. Kanjum Allah ɓaŋgiiɗo wi konngol maɓɓe ngol ɓe wi man ɗo, "تكاد السماوات يتفطرن." Asamanji nesi no sekna, bi maana no feccita sankita, hakkenta wato teddugo konngol maɓɓe ngol ɓe wini Allah ceniiɗo. Kanjum wato nder qurra'u en bana Hamza, o jangi "تكاد السماوات ينفطرن", wato ɗo sekkita. "وتنشق الأرض", e nden lesdi bo ɗo seeka. "وتخر الجبال هدا", nden kooseeje bo ɗo suuya sampita ha leddi, ɗo suuya yibba. Bi maana kooseeje bo ɗi ɗo suuya, ɗi yibba, ɗi sampita ha leddi. Saboda konngol maɓɓe ngol ɓe wi Allah ceniiɗo jogiti ɓiɗɗo. Nden Allah ɓaŋgiiɗo wiyata: "أن دعوا للرحمن ولدا." Ko woni si sababu man ɗum fuu muɗum ɗo, "أن دعوا للرحمن ولدا." No ɓe wi Allah ceniiɗo jogiti ɓiɗɗo. Konngol maɓɓe man ɗon nesi wato ko asamanji sekkita. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam o wi wato سمك السماء, épaisseur asamawu ɗo, mawnugo man. To ɓe Allah ɓaŋgiiɗo wi asamanji nesi, wonay asamawu, asamanji ɗi fuu maaji ɗi nesi, no ɗi sekkita, ɗi sampita. Ngam saboda konngol maɓɓe ngol ɓe wi Allah ceniiɗo jogiti ɓiɗɗo ɗo. Bi maana konngol ngol, konngol azim. سمك السماء ɗo wato épaisseur asama jahangal duuɓi 500. Bi maana to goɗɗo nasti nde asamawu duniya ɗo, fodde o wurta ha o nasta o wa'ita, o ɗellita o wurta ha dow asamawu, nder dow asamawu man kayru man ɗo, épaisseur man jahangal duuɓi 500. Ɓe heɓa hunde nde ɓuri doggugo, nde ɓuri yawugo ha duniya, yahan duuɓi 500. Nden fodde yotta wato ha épaisseur wurta dow asamawu, wato dow asama man ɗo. To laaren wato Allah ceniiɗo wi asamaji man ɗi fuu maaji ɗi nesi wato deydey no ɗi sekkita, ɗi yibba wato saboda konngol maɓɓe. E kooseeje bo nesi no ɗi suuya, ɗi diira, ɗi sankita ha lesdi dininta wato satugo konngol maɓɓe ngol ɓe wi Allah ceniiɗo jogiti ɓiɗɗo. "وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا." Allah ɓaŋgiiɗo wi handanay Allah ceniiɗo ni, handanay hinnowo ni, "أن يتخذ", no o jogita, "ولدا", ɓiɗɗo. Allah ceniiɗo ɓuri no o jogita ɓingel. Kala hunde nde waɗama kayre man nde danyoto fuu, tawen hunde man nde tampan. Ko da kuuje kattiniiɗe, masalan bana leɗɗe, to tawi leɗɗe ɗo rima, tawan leɗɗe man be hakkilo yahan tampa, yoora, ɗayla. E laaren kooseeje bo nde rimata, bana kaa'e tapaaje ɗo, ɗe jooɗan duuɓi ujuneɗɗe, ɗe jooɗa diga duniya jooɗi ha wargo hande ni kaa'e ɗo, banni man ɗe sanjataako. E ɓii Adamajo bo, nde danyan man ɗo tawen tampan. E banni dabba riman, nde ɗi ɗo rima man ɗo, ɗi ɗo tampa. To wato hunde nde mari haaje wato rimugo walla danyugo fuu, hunde man nde tampoore on. Allah ceniiɗo wala haaje ɓingel. Kanjum on Allah ceniiɗo wiyata: "إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا." No Allah ceniiɗo jogititta ɓingel ni? "إن كل من في السماوات." Wooda ɗum ko wato on mo woni les asama, kala goɗɗo on mo woni les asamanji, wal ardi, e dow lesdi fuu, illa ati rrahmani abda, ko ina waranan Allah ceniɗo nyalomaare darngal abdan, ɗum maccuɗo, bi maana o maccuɗo. Wala huunde woni les asamanji e dow lesdi, e wala kuuje ɓii Adama be ko luuti ɓiɓɓe Adama man, be ginnaaji ɗi fuu maaji, ɗi waranan Allah ceniɗo nyalomaare darngal abdan, dow maccarleeku, wato ɗum maccuɗo. E noy Allah ceniɗo o suɓtata goote nder jeyaaɓe maako, o wi'a ɗo ɓinngel maako? Waɗataako. To ni Allah ceniɗo jogitanno ɓiɗɗo, nda Allah ceniɗo halkan duniya. Min anndi goɗɗo jaɓataako ɓe torra ɓinngel mum. Nden ɓinngel Allah on ɗo yaha dow ɓiɓɓe Adama be toonyande ni, yaha toonya ɓinngel, Allah ceniɗo halkan duniya man. To kanjum Allah ceniɗo wala haaje jogitugo ɓinngel. Kanjum on wato o wi'ata kala huunde fuu waranan mo alhaali muuɗum ɗum maccuɗo. Noy Allah ceniɗo jogirta maccuɗo muuɗum dow ɓinngel? To wato kalima azima. E yoga maɓɓe bo wi'ata malaikatu banati rrahman, wato malaika en wato ɗum ɓiɓɓe Allah, wato rewɓe. Subhanallah amma yaquluna uluwan kabira. Allah ɓaŋgiɗo wi, "Laqad ahsahum wa addahum adda." Wi'ooɓe kalimaaji ɗi, kalimaaji kalluɗi, kalimaaji nyidduɗi ɗo, laqad ahsahum, min heti ɓe. Wato Allah ɗo anndi ɓe, ɗo anndi yaake maɓɓe. Amma wato wi'ugo kalimaaji kufruɗi ɓe wi man ɗo, Allah wi, "Laqad ahsahum." Bi maana wato goɗɗo on, wato ko bana jannginoowo, o janngina ɓikkoy duuɓiiji, diga aran hitaande haa warugo ragare hitaande, nden gooto nder ɓikkoy man haa nder suudu janngirde man waɗa aybe ma pindiri, o wi'a to mi maandi ma, mi remarque ma. Bi maana na o anndaa mo, o ɗo anndi mo, amma o remarque mo ɗo, ɗum wato indhar, bi maana o ɗum o tammi yarugo bone. To kanjum Allah ceniɗo wi'ata, "Laqad ahsahum," haqiqa min heti ɓe, "wa addahum addan," min limi ɓe bo limlimki. Bi maana min heti ɓe, min ɗo anndi ɓe, min limi ɓe. "Wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda." Ɓe fuu maɓɓe ɓe tammi warango Allah ceniɗo nyalomaare darngal ɗo, fardan, ɓe bajjo, wato gooto gooto. "Innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda." Na'am. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. وإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا. Na'am. Allah ceniɗo ɓaawo o wolwi, o wolwani wato yaake heeferɓe, jumbuɓe, ɓe wolwi kalimaaji nyidduɗi kalluɗi dow maako, o lori o tokkitini kadi. Kanjum ko nde mi wi'ata uslubul Qur'an, kala nde Allah ceniɗo waddi haalaaji nyaɗɗi, wolwi dow yedduɓe Allah fuu, tawen ɓaawo man o tokkitinan haalaaji belɗi ɗi de'itinta hakkilo ɓiɓɓe Adama muumini en. Allah ceniɗo timminiri suurawol man ɗo, o wi'ata, "Innal ladhina amanu wa amilu salihat." Ɓen nuɗɗini ɓe, ɓen nuɗɗini, wa amilu salihati, nden ɓe huuwi kuuɗe laaɓɗe. "Sayaj'alu lahumur rahmanu wudda." Sey wato enɗowo ngaɗanan ɓe wuddan, yiide. Bi maana Allah ceniɗo, ɓen ɓe nuɗɗini Allah ceniɗo, ɓe huuwi kuuɗe boɗɗe, Allah ceniɗo tammi yiɗugo ɓe, e Allah ceniɗo tammi waɗugo jeyaaɓe muuɗum bo yiɗa ɓe. Kanjum hadisol qudsi annabiijo sallallahu alaihi wa sallama ngol filli, o wi Allah ceniɗo ƴoni Jibril. O wi'ata Jibril, wato, "Inni uhibbu fulanan." Min miɗo yiɗi wayneejo haa dow lesdi ɗo. "Fa ahibbu," yiɗu mo an Jibril. Nden Jibril bo yiɗa ɓii Adamajo man. Nden Jibril bo ƴona himɓe asamawo, walla bo himɓe asamanji man ɗi fuu maaji, malaa'ika en, o wi'a, "Inna Allaha yuhibbu fulan, wa ana uhibbu, fa ahibbuhu." Allah ceniɗo ɗo yiɗi wayne, min bo mi yiɗi mo, onon bo yiɗe mo. Malaa'ika en asamawo fuu yiɗa mo. Nden Allah ceniɗo jippina yiide oɗo man ɗo haa dow ɓerɗe jeyaaɓe maako laaɓɗe, salihi en. Na ɓerɗe wato nyorooɗe, ɓerɗe wato marɗe wato tundi, ngayandi. Ɗo ɓe kam, kamɓe kam ɓe yiɗata ɓii Adama. Ngam ta hayɗina goɗɗo, nda wato fa'ida ka annabiijo sallallahu alaihi wa sallam faydi. Bana hadisol qudsi man ɗo, Allah ceniɗo wi, "La yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba." Jeyaaɗo am seedata ko ɗo ɓadoram be nafilaji haa mi yiɗa ɗum. E to mi yiɗi mo bo, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bih, wa basarahu alladhi yubsiru bih, wa basarahu alladhi yubsiru biha, wa yadahu alladhi yabtishu biha. Wa la in sa'alani la u'tiyanna, wa la in ista'adhani la u'idhanna." Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam o wi Allah ceniiɗo wi jeyaaɗo maako seedataako ɗo ɓadora faago e maako be naafilaaji hatta wato haa o yiɗa ɗum. E nden to o yiɗi ɗum bo, o lattanan ɗum wato giɗɗe maako ɗe o laardata e maaje. E o lattanan ɗum bo wato noppi maako o nanirta e maaje. E o lattanan ɗum bo juuɗe ɗe o memata, e kosɗe ɗe o yahirta. E nden to o tori yam bo mi jaabana mo. E to o moltori yam be huunde nde o hulata bo, mi reena mo iggo e huunde man. To ɗo ɓii Adamajo fu marata haaje. Goɗɗo yiɗi to o tori Allah ceniiɗo, Allah mi yiɗi kaza, Allah ceniiɗo hokka mo. E Allah mi reenam be sharru kaza bo, huunde nde o hulata bo, Allah ceniiɗo reena mo. Ɗo goɗɗo fu yiɗi, ɗo ɓii Adamajo mari haaje. Na wala huunde feere. Allah hokkam aljanna, Allah wi'a to, laka dhalik. Allah ceniiɗo hokkam seedeji miliyarji ɗo, Allah wi'a to, bismillah. Amma sey to a yotti duuɓi ni kaza, na jotta mi hokkata ma, sey to a yotti wakkati ni kaza. Malla bo Allah ceniiɗo hokkam wakkatiyel man. Allah mi tori ma posteyel ni kaza ɗo, bismillah, nda jaɓu. To Allah mi tori ma sharru, reenam be sharru wayneejo konneejo ɗo. Allah wi'a mi reeni ma. Allah ceniiɗo on andi no reenirta mo be konneejo. To yiɗi Allah halka ɗum. To yiɗi Allah ceniiɗo nastina ɗum suudu, o maayay o yeeɗay, o ɗo waali taggi nder suudu. No Allah yiɗi fu waada be konneejo. To ɗo goɗɗo marata haaje. Nden wato kalimaaji wato ɗi ɗon mooɓi maanaaji ɗuuɗɗi. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam hadithol ngol, o wi Allah ceniiɗo lattina ɓii Adamajo giɗɗe ɗe ɓii Adama man laarirta e maaje. To ni wato ɓii Adamajo Allah ceniiɗo lattini ɗum giɗɗe man ɗo fa'idaaji ɗiɗi. Arande kam, o laarataako be giɗɗe man ɗo ɗum ko wato yerdinta Allah ceniiɗo, ɗum ko tikkinta Allah. Bi maana giɗɗe maako man ɗo, o lardata be maaje kuuje ɗen ɗe tikkinta Allah ceniiɗo. E juuɗe maako bo memataako kuujeji ɗi tikkinta Allah ceniiɗo. E banni noppi maako bo nanata. Ɗo kam min nahiya. Wa min nahiya ukhra, bi maana giɗɗe maako man yi'anta mo ko sunata mo. Ɓii Adamajo ɗo laabi ɗiɗi, malli bo laabi tati, hewtata wato seyo be suno. Seyo be suno fu hewtan ha ɓernde maako gal laabiji tati. Amma laabi ɗiɗi on mooɓi laabiji tati fu. Imma gal jiha darɗe. Ɓii Adama laaran huunde sena ɗum, e o laaran huunde bo nde suna mo. E be yitere man bo, malli bo o nanan huunde, o nanan wato wolde, malla ngewta, e bo ayyu shay'in o nani, foti sena mo, e nanɗe man foti suna mo. E malla bo, wato o numi, o numti huunde ni tan suna mo, huunde nde saalino ko arti suna mo, walla konngol ɓe wi'no mo, yaakeji o numti ɗum suna mo. Amma numugo man ɗo, numtugo man ɗo, ɗo feɗotiri be huunde nde o artino yi'ugo malli bo huunde nde o artino nanugo. Bi maana laabi kam ɗiɗi. To kanjum on Allah ceniiɗo lattinan ɓii Adamajo, to o lattini ɗum her giɗɗe muɗum, ɗi o lardata e maaje ɗo, giɗɗe man ɗe laarataako huunde nde sunata mo. Kanjum ɓe wi'ata goɗɗo marɗo hakkilo kam, kala huunde nde andi sunay ma fu daytu, ta jaɓu laarugo. Huunde nde a andi to a nani sunan ma, ko ɗum audio on, to a nani a ɗo seka audio ɗo sunan ma, ta maɓɓutu. To Allah ceniiɗo reenan ma noppi man ɗo, nanataako kuujeji ɗi yerdinta Allah ceniiɗo e kuujeji bo ɗi sunata ma. To ɗo nder fa'ida. E nder manga mawɗum man bo, Allah ceniiɗo waɗan yiide maako, Allah ceniiɗo yiɗete kam arande man. E nden o waɗan malaa'ika'en maako yiɗa ma, e yiide man bo jippenan ɗum ha dow jeyaaɓe maako yiɗe. Himɓe wato himɓe ulama'un nafs, himɓe psychologue, ɓe wi'ata goɗɗo to latti himɓe ɓe taari mo, ɓe o yeeɗiditta ko ndey, ɗo honni mo, kanko kam be beleenga ka o sendiri. To ni konnaagu ɗo hakkunde maako be ɓe, masalan, be ɓe o heddiri, misal man ɗo ha fatude. Ha fatude man, o ɗo andi ɓe yiɗa mo, kanko o yiɗa ɓe. Kala nde o wurti mo o laari fu, o yi'i ɗum ni o nanan suni, wato ɓernde maako metti. Ɓe wi'inta mo bo ko senata mo. To ni bo to goɗɗo wondi be ɓen ɓe yiɗi ɗum. Ɓiɓɓe Adama to ɗo yiɗi ma ɗo, ko nde wato nanan a matan beleenga nafsu maɗa. A yiɗan bo wato yeeɗididgo be maɓɓe, jooɗididgo be maɓɓe. To ɗo nder fa'ida man ɗo, Allah ɓaŋgiɗo wi'ata ɓen ɓe huli Allah ceniiɗo, e nden ɓe huwi kuuɗe laaɓɗe, Allah wi sese min tammi ngaɗango ɓe wato yiide. Fa innama yassarnahu bilisanik. Fa innama no yeccago ma ya Muhammad alayhi salam, yassarnahu min hoytini Qur'anure nde, bilisanika be bolirgal maɗa, bi maana be ɗemngal maɗa, litubashshira bihil muttaqin. Hamza jangiri litabshira bihil muttaqin. Ngam a senira be maare wato huliɓe Allah ceniiɗo. Wa tunzira bihi qawman ludda. E a waggina bo Himɓe ɓen wato qawman himɓe luddan saata jokkirgol en. Himɓe on wato yiɗi jokkirgol, bana Qurayshinko'en man. Saata jokkirgol en. Heedi ɓe wardiri pat, ngal annabiijo alayhi salam warani ɓe fuu, ɓe laaran ko ɓe wurtini. Imma ɓe wi'a Qur'anure nde, nde woodi fasaha, nde woodi batte, nde woodi ta'thir ɗo, ngam wato ɗum gimɗi caaliiɗi, malla bo ɗum bolɗe ginnaaji, malla bo wato o yahi o jaɓi ɗum haa wato o jaɓi nde haa moodibbojo Yahudinkejo. To ɗo kanjum Allah ceniiɗo wi'ata, Allah huytini Qur'anure man nde be wolde Arabiya man, e bolirgal annabiijo man sallallahu alayhi wa sallam, o waggina wato be maare hulooɓe Allah ceniiɗo, e banni bo himɓe saata jokkirgol en. Wa kam ahlakna qablahum. Allah ɓaŋgiiɗo wi, ɗuuɗi heewi ɓen ɓe min halki qablahum yeeso maɓɓe. Qurayshinko'en man ɗo, ɗuuɗi heewi ɓen ɓe min halki yeeso maɓɓe. Min qarnin, yiidere, wato siècle, himɓeji wato siècle. Hal tuhissu minhum, yeli ka ɗo maata ɓe na? Hal tuhissu minhum min ahadin, yeli ka ɗo maata gooto maɓɓe ɓen ɓe min halki man na? Wato himɓe Aadinko'en, ɓe Allah ceniiɗo yerɓi hendu, wari ɗoppiti ko'e maɓɓe, sankiti ɓe. Mi wi mawnugo hoore goɗɗo fu tawi ma to hakkilay ɗaɓɓana juulurde ɗo. Darnde maako gooto to hakkilay dillana haggu dow laawol ton. Amma nde Allah ceniiɗo wari halkugo ɓe ɗo, tiggi kosɗe maɓɓe man haa lesdi, yerɓi hendu. Hendu man wari felti itti ko'e maɓɓe kataw. Nden Allah ceniiɗo wi ɓe ɗo yibba bana no leɗɗe, wato tugge dibinooje yibbata. Banni bo Samudanko'en. Allah ceniiɗo yerɓi malaa'ika Jibril wari siiki, siikande woore ɓe pat maɓɓe ɓe maayidi. E banni bo wato Fir'auna be himɓe muuɗum, Allah ceniiɗo yooli ɓe haa ndiyam. E banni bo gooto nder maɓɓe bana haa zamanu annabi Ibrahim, bana Namruz, Allah ceniiɗo halkiri ɗum be huunde wato lestunde. Allah ceniiɗo yerɓi mbumbu nasti haa kine maako, yahi nasti jooɗi haa nder ngaandi. Mbumbu man ɗo dimba. Alhaali Namruz, o jabbino wato, o ƴaggitino haa lesdi, hatta o wi, "Qatalna ahla sama," wato, o fiɗi kurol gal jiha asama. O wi heɓa ɓe mbara himɓe asama. Malla ɓe maha mahol, ɓe jukka haa ɓe yotta haa himɓe asama. O nangi annabi Ibrahim, o haɓɓi ɗum, o fiɗi ɗum nder yiite, ɓe urgiti yiite ba maage meeɗay huɓɓugo. Nden o waɗi bo, hatta yiite man goɗɗo fotay ɓadita nge, ɓe waɗi ko wiyete wato piblawol. Ɓe loowi annabi Ibrahim haa nder huunde, ɓe yirli ɗum ni, ɓe haɓɓi ɗum, ɓe fiɗi, bano ɓe waɗata hayre haa nder huunde ɗo, ɓe yirla, ɓe fiɗa ɗo. Banni ɓe fiɗiri annabi Ibrahim alayhi salam. Kanko man Allah ceniiɗo halki mo. Yerɓi wato mbumbu nasti nder kine maako, dilli yahi jooɗi haa nder ngaandi. Nden yaake o jooɗi fu mbumbu man sey dimba. Allah ceniiɗo waɗi mbumbu may bo yeeɗa haa nder hoore man, haa nder ngaandi man, ngam lattana mo ɗum yangada. Mbumbu man to fiiri fiiri ɗo, ɗo nyilka mo, ɗo ɓilla mo. Nden ɓe hoosa faɗere wato ɓe hoppira hoore maako. Ni Allah mbustiri mo. Ko jotta ɗo wato harani en ɗo, to goɗɗo hoy paɗe on fiiri goɗɗo, malli fiɗiri goɗɗo, o mbusti ɗum mbustu timmidingu. To ni Allah ceniiɗo timminiri Namruz. Ɓe ɗo man on annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, Allah ceniiɗo ɗo ƴama mo, "Hal tuhissu minhum?" Hal yeli ka a ɗo maata, a ɗo maatana ɓe na? Gooto nder maɓɓe ɗo, woodi on mo a maatani ɗum na? Aw tasma'u lahum rikza? Malli bo a ɗo nanana ɓe ni wato sonyo, rikzan, wato woodi ko a ɗo maata sonyo maɓɓe na? Siriw, ɓe Allah ceniiɗo halki fu ɓe dilli non siriw. Ɓe Allah ceniiɗo hippi be lesdi, himɓe ahlul liwat, himɓe wato annabi Lut, Allah halkiri ɓe hippi lesdi siriw haa nyalomaare hande. To kanjum Allah ceniiɗo wi annabiijo alayhi salam, wagginu wato wolwinu yeccu Qurayshinko'en ɗo, woodi ɓe arti ɓe ko arti, ko ɓe yaaɓi fu, woodi ɓe ɓuri ɓe. Amma ɓe ɗo man min halki ɓe, siriw bo ɓe dilli haa hande wala nanoowo kubaru maɓɓe. Kamɓe bo ɓe hakkila kadi. To haa ɗo min wari wato ragare suratu Maryam, Allah ceniiɗo hawtu en haa mbarjaari deydey ko min hefti. Ko min woofi haa maare bo Allah ceniiɗo yaafa. Inchallah sey jango kadi min laara suurawol ngol min tammi hoosugo be bi fadlihi wa mannihi wa karamihi. Allah hokku en timmorde wonde. Allah ceniiɗo yaafo nyawɓe min. Allah ummitin wato, Allah yaafo wato mayɓe min. Allah ummitin nyawɓe min. Allah ceniiɗo barkuɗum jam en jawle min. Allah ɓesdin jawle maɓɓe. Allah hokku ɓe maray bo. Waalo haa saare mo laatay saare muuɗum bo, Allah hokku ɗum halal muuɗum. Allah jaɓu suumayeeje min e jaɓu juule meeɗen. Allah ceniiɗo jaɓu sadakaaji meeɗen. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم تقبل منا صيامنا. اللهم تقبل منا صلاتنا. اللهم تقبل منا قيامنا، اللهم تقبل منا تلاوتنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم على نبينا أمي وعلى آله وصحابته، والحمد لله رب العالمين.